Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Pertama, sama-sama tanyoe pujoe Allah dan meuseulaweuet keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat-sahabat beliau sekalian. Berikutnya, takzim, takrim, keumuliaan lôn tuan dan tanyoe bersama kepada seluruh gurée-gurée banmandum, Teungku Keuchik, Teungku Imum, seluruh perangkat pemerintahan kampung. Istimewa sekali kepada seluruh jamaah sekalian, pencinta ilmu, pencinta ibadah. Dengan takdir dan iradah Allah, juga taufik dan hidayah Allah, tanyoe trok keunoe bak malam nyoe dan sapat di sinoe. Dalam suasana saat-saat umat Islam memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang taisi dengan ibadah, zikir dan doa serta tausiah. Semoga Allah neubi manfaat pertama kepada lôn tuan sendiri, juga kepada geutanyoe banmandum. Tanyoe ureuëng meuiman, hal yang paling penting dan paling membahagiakan tanyoe di saat tanyoe berada dalam suasana mencari ilmu dan beribadah. Karena nyan kheueh yang menyelamatkan masa depan abadi tanyoe. Apabila geutanyoe na teunaga hana tainfak untuk beramal, nyan hana bermanfaat geutanyoe. Meunan cit na harta hana tapaké untuk beramal juga hana manfaat keu geutanyoe. Manfaatnya paling kecil dan sangat kecil meunyoe apabila hana bernilai amal akhirat. Maka lam hal nyan, karena geutanyoe ureuëng meuiman tasadar pada saat jih tanyoe akan takeubah donya nyoe untuk seulama-lama jih. Saat tanyoe akan berpisah dengan syedara, dengan keluarga. Tanyoe taberiman akan tawoe bak Allah. Cukup berbahaya, cukup merisiko apabila hanseb amal kebaikan. Apalagi dosa-dosa nyoe sempat tapuwoe u akhirat karena hana sukses dan taubat nasuha, leubeh berbahaya. Maka lam hal nyan, tanyoe nyoe udeb di akhir zaman, masa-masa yang cukup sulit taselamatkan diri. Karena tanyoe hana terpimpin dengan baik sebagaimana generasi-generasi awal Islam. Alangkah bahagia ureuëng lahé jeuet keu sahabat Rasulullah, punya pemimpin yang bisa membahagiakan dunia dan akhirat. Rasulullah hadir memimpin manusia untuk mampu memimpin dirinya, memimpin keluarganya, dan memimpin yang lain, sehingga terurus dengan baik, menjadi manusia sukses bahagia dunia dan akhirat. Tanyoe nyoe ka teulalai. Sabat jadwal lahé keu tajadwal keudroe teuh. Keu taatô keudroe teuh. Memang ka lagée nyan jatah takdir Allah keu geutanyoe. Udeb di saat umat Islam tanpa pemimpin Islam, mulai dari rumah tangga. Pemimpin rumah tangga hana berfungsi sebagai pemimpin Islam kadang. Peumimpin nyang na di dalam komunitas keulompok keucil, dusun dan desa, juga krisis peumimpin Islam. Peumimpin hanya sebuah nama, tetapi bukan peumimpin Islam yang membahagiakan kehidupan ureuëng Islam dunia dan juga akhirat. Watée lagée nyan kondisi, hana peue that taharab-harab bak gob. Payah seumiké keu droe maséng-maséng ju. Peuseulamat droe nyoe ibarat jih lagée trok ie raya hana soe peudeungoe. Nyan langoe keudroe ju. Capo keudroe ju peuseulamat droe hana peue teupreh. Man meunyoe na ureuëng bantu, alhamdulillah. Meunyoe hana ureuëng bantu, bék na peue taharab. Donya meunan, akhirat meunan. Nyang keujeuet pakon sampai teupeugét pergerakan dakwah sosial. Karena keuprihatinan keumaslahatan udeb ureuëng Islam. Di saat ureuëng Islam hana saléng peuduli lé keu lagée jameun. Ureuëng Islam kon lagée nyan seubeuna jih. Karena Nabi neupeugah, "Khairun nas anfa'uhum linnas." Siapa manusia yang terbaik di sisi Allah dan baik untuk dirinya, ukurannya éh na bermanfaat keu manusia, keu manusia yang lain. Maka berbahagialah apabila menjadi pribadi-pribadi yang hadir bermanfaat kepada yang lain. Nyoe nyang neupeurunoe lé Rasulullah. Manusia nyang hanjeuet keu peunyakét bagi ureuëng laén, hana membebani ureuëng laén, hana membuat ureuëng laén menderita, hana membuat ureuëng laén tersakiti, malah menjadi manusia yang bermanfaat dan beruntung bagi yang lain. Itulah manusia terbaik. Terbaik untuk dunia dan akhirat. Karena Allah neupeusapat ureuëng baik-baik keudeh bak saboh teumpat singoh lam syurga. Tapi harus buktikan dia adalah manusia baik di dunia. Maka tugas Rasulullah neudakwah, neuutus sebagai rasul untuk menjadikan manusia itu manusia baik. Nah, hana neupaksakan beumeusti kaya. Hana neupaksakan di beumeusti gasien. Yang penting baik dalam semua kondisi, dalam semua status. Nyoe kheueh iéleumé nyoe nyang neupeutrok lé Rasulullah. Karena ureuëng gét-gét nyan singoh mandum meusapat lam syurga. Pat trok ureuëng lam syurga nyan, hinoe donya cit. Pat geumita syurga nyan, hinoe donya cit. Pakon keu jeuet, jeuet keu peunghuni syurga? Karena até lam donya geumita syurga. Pakon jeuet keu peunghuni neuraka? Karena watée lam donya hana geumita syurga, maka meurumpok nuraka. Syurga payah mita, nuraka hana payah. Nah, karena Allah mantong ka neupeugah lam Al-Quran, "Innal insana lafi khusrin." Manusia sungguh dalam kerugian. Rugi jeuet keu manusia. Asai jeuet keu manusia, nyan jatah nuraka. Jeuet keu bui, adak beuhina that hana nuraka jih. Jeuet keu manok, jeuet keu iték, hana nuraka. Jeuet keu aneuk batée, jeuet keu bak kayée, hana nuraka. Tapi meunyoe jeuet keu manusia, nuraka ikeue bah. Pajan barô seulamat? Ngon peue peuseulamat? Ha, illal ladzina amanu wa amilus shalihat. Kecuali barô seulamat dari neuraka, hana rugoe udeb lam donya nyoe, pastikan tanyoe ureuëng meuiman. Bék jeuet keu kafé, beuna iman lam dada. Nyang keudua, beuramal saleh. Udeb lam dunia selalu membahagiakan diri berada di dalam amalan kebaikan. Watawasau bil haq, watawasau bis sabr. Oleh nyan selalu mengajak orang lain kepada kebenaran, kepada kebaikan, dan mengajak orang lain untuk hidup sabar di dalam dunia, artinya tetap istiqamah di dalam agama. Nyan baru seulamat. Maka lam hal nyan, Allah neutus rasul neuk peurunoe bak geutanyoe. Pajan geutanyoe beriman, geukheun ureuëng beriman. Pajan geutanyoe jeuet keu ureuëng nyang beuramal saleh. Pajan geutanyoe ureuëng nyang udeb lam donya nyoe mengisi waktu-waktu untuk mengajak manusia pada kebaikan. Apabila ka gét akhlak. Meunyoe hana gét akhlak, hana tapinah sifeuet-sifeuet brok lom lam até, nyan iman amal saleh hanya cita-cita belaka. Nyang harôh tapeubuet. Sabab na ureuëng si meucita-cita that. Hana meureuncana, pi keuneuk mita iéleumé, keuneuk peubuet ibadat, hana meureuncana. Nyan ka hai tapike. Na nyang reuncana-reuncana, tapi hana jadeh-jadeh. Nyang meunan? Nyoe meuseu lôn tanyong lam kawan droeneuh. Mulai phon jameun udeb lam riwayat udeb, pasti na saat-saat tanyoe ingin menjadi orang baik dan berbuat baik. Nyoe hai kok peubuet brok keuneuk peugét droe, keuneuk ibadat keudroe. Na pernah meunan? Na kan? Na nyang hana? Tang nyoe ka trok-trok keunoe nyoe pasti na. Meuhan trok keunoe. Pasti na seulalu dari jameun. Ingin udeb beureuséh dari dosa, beuleu ibadat, ingin bahagia dunia dan akhirat. Nyang keunan dari jameun nyoe kan? Lam keunyataan kiban? Hana jadeh-jadeh. Ya kan? Óh lheueh nyan lheueh jadeh siat hana jadeh lé. Ya, bungka siat ka beureh gét di keudeh. Aléh padit uroe, aléh padit jeuem, lheueh nyan ka iwoe kaisat lom. Ya meunan. Ya kan? Hana mandum lagée nyan, tapi rab mandum. Le mandum na ureuëng. Dak ureuëng brok bék tapike hana cita-cita keu gét. Hai tinggai keu gét. Peue sabab? Allah tieb-tieb neutakdir sesuatu na sabab. Maka bak malam nyoe, na, tabeuet bacut bab nyoe. Jeuet. Deungoe beugét. Bék teungeut-teungeut, bék neuéh, bék gadoh pike ho laén, fokus. Taéh teuk taéh, sigoe-sigoe tawoe taéh. Ha, bék keu-keu lôn ka lheueh neuéh. Hai na geujak di keu lukôm-lukôm siap keudeh. Jak duek keunoe nyang keupet keudeh. Keubah awak tanyoe teungeut, keubah awak neuéh awak nyoe lôn teungeut. Ban pet-pet deungoe beugét. Manusia barô ék peubuet keubaikan dan bisa bahagia udeb donya dan akhirat apabila mampu memperbaiki kepribadian dan akhlak. Nyoe kheueh nyang neupeurbaiki lé Rasulullah dan membersihkan sifat-sifat nyang buruk dan kotor nyang na lam até. Hinan punca jih. Arti jih, perbaiki hati, maka kamu jadi orang baik yang bahagia dunia dan akhirat. Gagal memperbaiki hati, maka akan menjadi manusia gagal. Teuh manusia gagal, manusia nyang jeuet keu peunghuni neuraka. Karena sukses sidroe manusia, gagal sidroe manusia, ukuran jih kon ukuran dibna le fasilitas harta lam donya nyoe. Udeb lam donya nyoe cukup fasilitas, rumoh lagée istana, méuh peunoh mari, pakaian han lôt kama. Nyan kon ukuran manusia sukses apabila ujungnya jadi penghuni neraka. Itu manusia gagal. Nyoe kheueh nyang neupeugah lé Allah, "Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannata faqad faz." Soe nyang geupeuseulamat lé Allah dari neuraka, jeuet keu peunghuni syurga, faqad faz, maka sungguh sukses. Itulah manusia sukses bahagia. Nah, jadi taduek-duek lagée nyoe malam nyoe tabeuet target jih untuk tacapai menjadi manusia yang sukses dan bahagia ke depan. Bahagia apa nyang bahagia untuk selama-lamanya? Ngon peue? Peue ngon ileumé? Nyang keu taduek-duek ileumé. Nyang keudua beramal. Nyan nyang paling beruntung. Cuman pajan baru manusia nyoe bisa sukses? Apabila mampu menyukseskan hatinya. Nah, hati yang sehat. Sehat menurut pandangan Allah, menurut neuyue lé Allah. Peue hati nyang sehat? Hati nyang hana peunyakét. Peue até nyang peunyakét? Apabila iduek lam até peunyakét. Ulama neubahas peunyakét até nyan na 70 boh. Jeuet na pahai mandum 70. Peue nyang jeuet, nyang datang, oh, apa hai? Bèk. 1000, 2000, 3000, 100.000, ya, dak apa hai. Juta-juta, dak apa hai. Peunyakét até nyan 70 boh. Pajan barô seuhat até? Apabila gadôh peunyakét nyan, iduek sifeuet-sifeuet nyang baik. Cuman meunyoe 70, jangankan tapeugadôh, taphai meukarat. Nyo kan? Geujeuet ureuëng geukheun akai brok, nyang keuh na 70 boh sifeuet nyan, maka keu akai brok. Kok brok akai? Makna akai até. Karena brok até, brok akai, maka brok buet. Tapeubuet sesuatu nyang brok-brok geukheun, hana geukheun brok buet, geukheun brok akai. Karena brok buet nyan iteubiet dari brok até. Man malam nyoe, ha mungken tapeugah 70 boh. Nyoe tapeugah uboe jih. Ha, induek 70 boh nyan. Meunyoe induek nyoe ék tapeugadôh, cabeueng jih hana, 70 nyan cabeueng dari peuet boh. Ha, cuman mangat-mangat taingat, ya, tapeugah bai mantong. Ha, taleuet ukeue-ukeue bak-bak nyan cabeueng rubah keudroe. Asai beuserius. Tapeugadôh sifeuet brok, induek sifeuet buruk, dan tapeuna sifeuet baik, induek sifeuet baik peuet boh. Arti jih, tugaih jih peue? Ha, peugadôh nyang kuto, isi nyang baik, nyang beusi. Ha, menguras nyang kotor, mengisi nyang bersih, lagée kulah kuto na. Teumpat ié kuto, lagée ié leubeh. Untuk peugleh jih, böh nyang kuto, peugleh kuto nyan, pasoe nyang gleh, maka akan kulah gleh. Karena yum manusia bak asoe até. Ha. Yum manusia, yum manusia. Untuk beruntung droe, lihat hatinya bagaimana. Allah juga neuboh yum manusia, neu-eu até. Nyoe kheueh nyang neupeugah dalam hadis kudusi, "Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila absyarikum, walakin yanzuru ila qulubikum." Allah hana neutilék dan hana neuuku rupa gata, hana neuuku kulét gata, tetapi yang menjadi penilaian Allah adalah hatimu. Nah, até beugöt. Doktor paleng ahli peuseuhat até Nabi. Geujak ureuëng jameun taduek meuteue akai geuh, gét geuh buet Nabi. Itanyoe hana sép doktor ahli. Peunyakét brat doktor le bangai. Jangankan geupeuubat gob, droe geuh sakét. Keuneuk peuyue seungab gob, droe geudoh kli. Keuneuk peuseunang gob, droe geuh susah. Keu meunan-meunan doktor deh. Cuman bak tan laén ka geukaji kana-kana nyan. Teumasok doktor malam nyoe neuundang pak doktor, pak neuundang doktor. Nyan teuleu peunyakét droeneuh. Dum, ah. Teutahu. Ha, datang peuubat pih. Lheueh tapeuubat geusét lom. Teudaeu teungoh-teungoh tapeuubat sang ka seuhat. Lheueh nyan ka geusét lom. Peuséh lagée tarajah jén iwoe-woe sabé na. Lheueh tarajah ka lé puléh. Lheueh nyan ka itamong lé lom. Ha, dikeue tanyoe sang ka lagée malaikat. Lheueh likot tanyoe ka lagée iblih lom. Karena hana mampu tapeuubat. Hana carông tu. Tapi jaweueb bak Allah lah, tameudoa bak Allah. Meunyoe neupeumudah lé Allah, mudah. Pakon tanyoe harôh lam keubaikan? Peurtama teubicarakan na peuet boh menjadi sumber keburukan manusia dan bersifat buruk. Nyang neurumuskan lé para ulama tasawuf nyang bergerak untuk memperbaiki akhlak manusia. Peurtama, pakon tanyoe harôh lam gét, an ék tapeubuet keubaikan. Peurtama, na peunyakét saboh phon ilée, tulul amal. Panyang angan, kiban ureuëng panyang angan-angan, selalu memandang, berpikir tentang hidup masa depan yang masih panjang. Nyan teuh udeb tanyoe na tapike nyoe kiban singoh, kiban lusa, kiban ukeue, nyoe watée muda, kiban watée tuha, kiban watée sakét teuh singoh, pakiban meunoe, pakiban meudeh, gadoh paki-paki tapi. Akhé jih, watée taneuk peubuet keubaikan, seulalu hana jadeh tatunda. Lheueh-lheueh nyoe. Ha, lheueh-lheueh nyoe. Nyan ka beutôi tapeugah lé ayah. Nyan that dalam kitab cit ka beutôi. Droe ku insya Allah akan kupeubuet. Pajan neupeubuet? Bubane beubagah-bagah aju. Kan lheueh-lheueh nyoe ilée. Ha, lheueh nyoe. Ya kan? Lheueh nyoe. Nyan nyoe maséng-maséng aju. Ha, meunyoe jameun watée teungoh mantong muda, teuh dara, pajan tapeuibadat, tapeubuet keubaikan, tapeugét droe teuh. Watée lheueh na pasangan, nyan barô taibadat keudroe teuh nyoe hampa. Teungoh masa muda, uroe nyoe tapeubuet singoh ka lheueh lom. Ha. Pajan masa tapeuék layang nyoe kon teungoh na angén. Singoh, ya, watée ka na linto-linto barô, nyan taibadat keudroe teuh. Ya, ya, kan, pih meunan cit, nyan watée ka na dara barô, nyan hana pat pike sapeue lé, kuibadat keudroe, kumita raseuki. Dudoe keupeue cok keu sipeulat. Ka keuh, lheueh nyan hana seumiké lé. Di singoh. Watée ka meukawen, nyan ilée ka sibok keu khanduri. Lé nyan ka sibok keu jeulamé. Ha, óh lheueh nyan ban lheueh meukhanduri, ka mutang khanduri. Beubereh ata nyan. Teungoh tapeuglah-peuglah utang, ka na siat. Ka na siat nyoe bunoe kan meunan na lheueh-lheueh nyoe lah, lheueh bereh-bereh nyoe mandum meuteue. Ha, nyoe barô nyoe kan teungoh bulan madu, pane aju dak sibok keunan. Ha, teungoh berbulan madu. Teungoh-teungoh bulan madu ka na siat. Watée ka na siat, ka sibok lom. Dudoe ka peugah, "Hampai. Siat mantong ubeuet." Meunajih iék itoh reuta sagoe, hana pai taibadat. Bah rayeuk siat-siat ilée. Nyan barô taibadat nyang tanyoe tuha aju. Nyan nyoe gohlom cepat meuninggai teuh. Gohlom rayeuk nyan ka na laén. Hai mantong sehat mak, ipi sehat yah, ipi sehat ibang, hana laén. Ka ubeuet lom. Pajan teumé rayeuk. Ban ka rayeuk bacut, ka ijak sikula, ka biaya nyoe, ka biaya jéh. Hampai, uroe-uroe geuteupiké pada mita péng. Nyoe kan? Ka mita péng, dudoe geuh, ma, ita pada jak-jak u rumoh gob, ka ta-eu gorden lagak that, ita nyoe pih hawa ateueh. Pat ilée neubloe tanyoe padub ilée yum. Uku hana péng teupaki hana peue, ikredit, utang. Óh lheueh nyan ka ulée teugadoh teupike-pike bayeue utang. Tapéng bayeue utang, tapéng bayeue utang, gali lubang, tutôp lubang. Itu. Gohlom glah utang nyan ka deuh bajée barô. Bah lagak abéh. Nyoe hana tacok teknik nyang icok igoe meuteue hana pat keu keudéh. Ka nyan lom. Leupah galak ateueh ata nyan, até takeu ilhat bak toko. Pulom lawét nyoe hana payah jak bak toko na ata nyan. Lazada, ka Shopee. Iya, hana payah jak. Aduh, taeu, pak pi lagak, jih pi lagak, dan tapike-pike nyoe nyang toh tapiléh. Inan pih habéh watée bak pike. Hideh Allah geupeugah, geuyue alladzina yadzkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Ureuëng beuzikir ingat keu Allah saat geudong, saat geuduek, saat geuéh. Itu nyang kon. Model teuingat. Model bajée barô, model Tupperware, model beulangong, model gorden, model nyan. Qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Teungoh tadong nyan na teumike, teungoh taduek nyan na teumike, teungoh tajak pih nyan na teumike, teungoh taéh pih nyan na teumike. Pajan teuingat keu Allah? Peue lom ata tamutang, teungoh taneuk seumayang, ka itelepon utang, lah teuh, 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 sabe. Ya kan? Dan le laén-laén hana teuceurita, nyan dijeuet ceurita keudroe nyoe, peungalaman droe ju maséng-maséng. Hana payah lôn ceurita, nyan keu gambaran. Maka rayeuk aneuëk ka na biaya aneuëk ijak sikula. Ha, boh lheueh sikula, lheueh SD, SMP, nyan ka kuliah. Teumike lom bah lheueh peundidikan-peundidikan aneuëk miet ilée. Nyan taibadat teuh keudroe teuh ka glah teuh, ijih pih ka glah. Padahai ka tajok sikula ka 20 boh, 20 boh glah, meukeudroe gohlom glah. Han glah-glah. Dudoe watée ka lheueh sikula, woe bak geutanyoe lom, kaya peugah bak geutanyoe hana lapangan keureuja. Hai teutamong-tamong, hai teurimong. Nyang laén deungon trok nyang kana ka lagée keurungkong keunong tujoh hana meuhompong. Kamoe masalah lom. Kamoe masalah lom. Óh lheueh nyan macam timu masalah, ladôm ka ipuplueng lé agam. Ni inong gak-gak keudeh tapeue, taseumanoe, tapeurayeuk, dudoe ka ipuplueng lé agam. Ka lakoe tapiléh tanyoe, ipiléh keudroe. Karena na pertemanan. Ya, pertemanan, duek keudroe lam kama tapike aneuk teuh sopan keudeh, gét keudeh ngon tanyoe. Padahai kon teungoh jakoe lé aneuk lagoe. Dudoe, ka ipuplueng. Nyan pih saboh masalah. Macam dum masalah. Man peue tapreh? Nyan nyoe na panyang umu teuh. Itanyoe tuha aju-aju. Glah aneuk ka sakét geutanyoe. Ka sakét geutanyoe. Ladôm jak awai teumang lé teutrok. Nyang meun ka geucok tarekat rateb han geuteumé meuratéb, barô teuingat meuratéb watée ka teutrok. Pakriban meuratéb watée ka teutrok? Hai jeuet si. Hai dia leupah lé lidah ceuka. Hawa seumayang watée han ék tabeudôh keudroe. Tabeudôh keudroe han ék lé, taatui seumayang han ék lé, nyan keuh watée nyan seulera ibadat watée ka han ék sapeue. Nyan peue sabab? Karena dasar diri berpikir hidup masa depan yang lebih baik, sehingga melupakan mati masa depan yang lebih baik. Sehingga nyang tatunda siuroe meubuleuen hana jadi. Ya kan? Ya, pakon bak tunda? Kiban nyoe tapeubuet nyoe keudeh, jeuet insya Allah singoh. Ban tapeusingoh, malam ka taéh. Watée tabeudôh éh ka hana lé seumangat baroe, baroe seumangat keudeh, ban tabeudôh éh ka tan lé, ka hana jadi lé. Peue sabab? Bak tunda-tunda. Meunan cit dosa harôh lam taubat nasuha sampai iteumé lé keumatian. Itulah cara syaitan menggagalkan manusia-manusia yang punya cita-cita baik. Dengan taswif, beuteulat-teulat. Pakon? Karena selalu ingin masa depan lebih baik, takut masa depan lebih buruk. Padahai Allah rezeki ka geutanggong. Nyang siarée han sikai. Nyang sikai han siarée. Mandum ureuëng hawa keu kaya, nyang meurumpok si ubé jatah droe maté. Mandum ureuëng hawa mita laba, malah meurumpok rugoe bak mita laba. Nyang ka lheueh neuatô lé Allah. Nyang keubutuhan manusia seulama mantong na ajai na rezeki. Pajan barô habéh rezeki? Watée ka trok ajai. Ureuëng beriman hana geupeuhabéh rezeki bak mita-mita rezeki nyan. Rezeki mita cit, tapi bék gara-gara bak mita rezeki rugoe masa depan maté. Nyoe kheueh nyang neupeugah lé Allah lam Al-Quran, "Rijal la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah." Jangan sampai kamu hancur binasa sehingga lupa Allah, han sempat beribadat kepada Allah, ingat Allah, dengan sebab mengurus harta, mengurus keluarga. Silakan urus keluarga, tapi jangan sampai lupa akhirat. Silakan geutanyoe mita rezeki, tapi bék rezeki nyan menghancurkan masa depan akhirat. Bék terlalu berpikir masa depan hidup lebih baik, tapi masa depan mati lebih baik. Meunyoe masa depan mati tanyoe tacita-cita leubeh gét, udeb pih akan leubeh gét. Meunyoe cita-cita leubeh jiôh, maka nyang toe akan tareumpok. Han rugoe. Ka ureuëng mita akhirat, donya pasti meurumpok. Ureuëng mita donya tok kon geumita akhirat, nyan akhirat hana meurumpok. Ha, cara jih ikuti peue nyang geupeugah lam iéleumé. Maka nyan peunyakét nyan peugadôh. Peunyakét pike masa depan hidup nyang leubeh, gadoh tapike masa depan hidup, tapi luweue tuwoe masa depan maté. Maka nyoe neupeugah lé Nabi, manusia cerdas, manusia yang selalu ingat mati dan mempersiapkan diri untuk setelah mati. Mana ureuëng peugah, meunyoe lagée nyan taseumike han maju teuh. Ya, ka trok ureuëng peugah ka trok syaitan lom. Kon syaitan jin tok, syaitan-syaitan manusia na nyang peugah meunan. Han maju tanyoe, keutinggalan. Pane meunan? Meunyoe ureuëng na iéleumé geuteupeue apapun nyang geupeugét, makna tanyoe ingat akhirat, silakan mita rezeki, tapi rezeki nyan beubermanfaat u akhirat. Oh, tateukeudi hana rezeki juga beubermanfaat u akhirat. Sabab rezeki ureuëng le harta, meunyoe ureuëng cita-cita bahagia akhirat, ngon harta nyan jeuet geutamong syeuruga. Teuh harta geupakèk bak jalan keubaikan, geumeuseudeukah, geutunaikan keuwajiban nafakah keu rumoh tangga, geupakèk bak teumpat-teumpat keubaikan. Nyan ka untuk akhirat. Sehingga tanyoe takeubah harta nyang teukeudeuek ukeue sehingga keuneulheueh buet ka keuh hana rhot keudroe teuh. Pakon keu jeuet harôh meuseudeukah yo keu gasien? Pakon keu jeuet harôh geurobah nyan geukirém u akhirat, bak yo keu ukeue hana peue pajoh? Padahai nyang ubé buet leubeh peunteng keu droe takeubah ukeue keutimbang ngon takeubah keu udeb. Kareuna maté pasti, udeb ukeue hana pasti. Maka peugöt peunyakét nyan, bék gadoh seumiki umu mantong panyang. Le that ureuëng nyang leubeh muda bak geutanyoe uroe nyoe ka geuwoe bak Allah. Na meunan. Ci ngon syedara-syedara ngon tanyoe, sateut umu geutanyoe, saboh gampông, sapat sikula, atau sapat takeureuja, sapat tameu'en-meu'en, tapi ureuëng nyan uroe nyoe ka geuwoe bak Allah. Na meunan? Ha, tanyoe keu nyan pasti akan tawoe bak Allah. Man rugoe geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Geupeutrön untuk ingat, bék sampai bahaya malapetaka watée maté. Maka kiban cara untuk lawan tulul amal, harus pendek angan-angan. Kiban pendek angan-angan, hana jiôh-jiôh that tapike keu udeb. Ha, maka geupeugah teuk, "Wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghadan." Beramal untuk akhiratmu seakan-akan kamu itu besok mati. Taneuk meuratéb, beulagée meuratéb keu teuneulheueh. Na meunan? Ka geudong malek mawöt geucok nyawöng, tameuratéb. Nyan na gét khusyuk tameuratéb? Pasti. Ha, malek mawöt ka geudong ikeue teuh, geucok nyawöng. Nyan tameuratéb teuneulheueh. Meumeunan até tameuratéb. Na meunan nyan. Até seumayang beulagée seumayang teuneulheueh. Nyoe teuneulheueh seumayang, lé nyang woe bak Allah aju. Nyang pasti serius seumayang, ya. Salatul mudé', salat orang yang ingin berpisah untuk selama-lamanya. Ha, beulagée nyan. Jadi, bék panyang that angan-angan. Artinya, bék seulalu bak babah teuh masa depan lebih mapan, masa depan lebih bahagia. Peue masa depan? Ya kan? Masa depan yang pasti adalah mati. Masa depan hidup itu masih kemungkinan, belum pasti. Meunyoe ka tatata masa depan nyang pasti, insya Allah udeb nyoe akan bahagia. Beban-beban dunia akan jadi ringan. Cobaan-cobaan han akan tersiksa batin tanyoe. Meunyoe geutanyoe hana panyang angan-angan, mudah udeb lam donya nyoe bahagia. Nyang peurtama. Peue nyang peurtama? Peunyakét nyang brok bak nyoe panyang angan-angan. Lawan jih peue? Bék panyang angan, bék teuga that meuhayal masa depan nyan. Ha, nyoe tanyong dia, kiban lé ukeue, ukeue lagée ka u likot laju wai dak pike. Ya kan? Kiban u likot meunan ukeue, sabab nyang ka u likot nyan sigohlom jih ukeue dia taeu. Taeu ukeue, dudoe dia taeu peue. Kiban udeb. Na susah, na seunang, na mangat, na sakét, kan? Ha, cit meunan jih, deungon mangat ka sakét, deungon susah-susah ka seunang, deungon seunang ka lé susah dilom. Deungon susah sangat seunang lé, ka lé seunang dilom. Nyang keu meunan-meunan laju. Asai gohlom maté, teusabe-sabe lagée nyan. Dudoe yue pike lom lé syaitan, kiban aneuk teuma, aneuk pih gét tanyoe aju sit. Ijih ka gét tanyoe sit. Ha. Nyang keudua, sifeuet nyang brok bak manusia, isti'jal. Isti'jal, gegabah, selalu ingin cepat. Ha, ureuëng isti'jal nyoe beupikir jih nyang patu'ét-tu'ét hana payah geuteumiké. Hai geuteumiké nyang buet nyang treb-treb that, nyang keu-keu, adak jeuet nyang bagah-bagah aju. Ha. Nyoe peureulée kaya, beukaya mendadak. Ha, beumendadak aju. Nyoe peureulée beusaléh, beulam jeuem aju beusaléh. Nyoe peureulée beugét, beulam minét beugét. Nyoe peureulée beumalem, adak jeuet beubagah aju treb-treb. Akhé jih gagal. Ha. Trok bak seumbahyang kareuna na sifeuet isti'jal, keu geugabah, ingin cepat selesai. Bak that ibadat, hanjeuet keu ibadat, pakon na sifeuet ingin cepat. Gabuek hana muphom. Di seumayang na meuri gabuek. Kok ramé ureuëng gabuek di seumayang. Ha, buek. Ya kan? Pakon ingin droeneuh watée musém puasa, watée neupiléh imum tarawih, peue nyang bagah, peue nyang treb. Hantu peugah, "Hideh na i kamoe." Nyan poh siteungoh 10 ka bèrèh mandum, kok bèrèh teungku imum, kok bagah geuh. Nyan, meururot jak keunan, oh, kujak kapreh lôn beuh, lôn pih keunan lé. Awak beubagah, Fatihah teuh papo-papo inan. Dan leumo hanjeuet geubuet. Karena han sesuai waktu jih. Reuloh isti'jal qabla awanih, uqiba bihirmanih. Memaksakan sesuatu tidak sesuai dengan waktunya, itu akan gagal. Hana bermanfaat. Sehingga gobnyan meunyoe peureulée mita rezeki, ya, ingin beubagah, main judi ju mantong. Mak bagah kaya. Bloe buntut, pulang lewat nyoe ka nasib. Ya, mangat meunyoe tam bagah meurupa. Padahai habéh buku nyang na tu. Nyang deuh, nyang keunong, nyang habéh hana deuh. Lalu. Nyan akibat dari sifeuet isti'jal. Ndak sabar. Mubu pih nyoe teupaksa meuteung. Beumasak gohlom watée roe. Masak. Ji butuh waktu tu. Baru jeuet keu makanan. Meunan di ibadah. Ureuëng hana isti'jal selalu melakukan secara sempurna. Sempurna geulakukan. Teugeutui seumayang, sempurna. Meunyoe ureuëng ingin bagah-bagah le, nyan meukaleuh ka jeuet seumayang, beubagah. Ureuëng seumayang beubagah le, asai beusaleuem, kok meukarat beutôi beusaleuem. Ya kan? Pakon meukarat that watée seumayang? Ha, na sifeuet isti'jal tu. Isah lé syaitan peugah, "Hai ka seumayang ju beubagah tajak keudeh, tajak keudeh, peureulée keunoe, peureulée keudeh." Ka lheueh assalamualaikum, waalaikum, inan, assalamualaikum, assalamualaikum. Dia nyang ka hana meuhojah. Ya kan? Ya kan? Nyan sifeuet brôk lé. Peue nyang takarat bunoe peue lé. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hantang ma deungon teukureueng mawöt. Keuneuk meuninggai. Hana muphom kadang. Akhé jeuet keu musi'us salah. Ureuëng nyang melakukan salat nyang buruk, nyang hana teurimong lé Allah. Meunan tiep-tiep meuratéb. Teukarai teuh. Tapiké beuleu. Keuneuk lheueh buet ratéb beuleu. Ratéb la ilaha illallah. Nyan la panyang. Na lé. Sabab meunyoe la hana panyang, keu lé makna tidak. Ka makna sungguh tu. Ha. La ilaha illallah. Allah nyan na panyang jibacut. Walaupun bagaih tapi jibeupanyang. Beubeutôi meuratéb. Pi meunyoe watée takarat, ka keu lé ratéb lé. Buka, buka. Hana beutôi. Padahai makin tapeupanyang, makin leubeh bukan tersadari makna jih. Tapi sigalak beumeukarat, hana beumeukarat. Oh, mangat trok 1000. Keupeue 1000, 1000 reuloh? Lagée ôn 1000 reuloh. Kon geuh ôn 100 hana reuloh. Hai han lagu. Ôn 100.000 dah. Kop jai, 100.000. Pi reuloh. Han lagu. Kon geuh 1000 lagu. Ya kan? Nyang peue hana mampu pi meukarat. Soe yue karat? Soe yue? Peutama sifeuet droe teuh kana ingin gegabah, ingin cepat, ndak sesuai waktunya. Dalam segala hal manusia nyoe gagal. Peue nyang tapeubuet, meunyoe tapaksa sebelum waktunya, itu gagal. Ureuëng barô na aneuk jeuet tapaksa 9 uroe. Keu bagah na aneuk kukarat laju. Ada takarat that 9 buleuen di. Ya kan? Brat that takab igoe that 9 buleuen di. Prek. Ha. Hanjeuet karat jih. Lagée nyang watée droe, Allah neupeugét sesuatu mandum neubutuh proses. Na neukarat-karat Allah dan neupeugét ureuëng. Nah, untuk mangat na ureuëng pun hamil. Ya kan? Lheueh hamil, bayi lé. Nyang meunan? Peue hanjeuet Allah neupeugét raya ju langsong? Jeuet, itu teubiet luwang, teudong ju, bubete ju. Peue hanjeuet Allah? Jeuet, tapi Allah teutap dalam sunnatullah neupeugét butuh waktu. Karena meunyoe langsong rayeuk aju nyan deh. Meuntuk turi mak, turi yah, na langsong. Turi lé bacut-bacut, dudoe turi, oh nyan mak, oh nyan. Hana langsong aju. Tapi meunyoe raya aju geupeugah nyan ka teudaeu-daeu dilée. Soe keu geupeugah nyan, soe lé putra lé droe ku. Ya kan? Meusti droe watée lahé raya taju tadong aju. Kan ada teupeu-teupeu ikeu teuh. Ya kan? Pak beureukan pekan lé kamoe nyoe putra nyoe mandum. Lé udah kata ikeu, dah kata dua ikeu, tan teupeu. Mumang teuh. Hana beutiga kaya. Cut becut lé. Nyang ka meunan sunnatullah. Maka di dalam melakukan sesuatu, hilangkan sifat berpikir instan, cepat, sebelum waktunya. Tapi mandum harus sesuai, tenang, bupai, bubereh. Ha, bereh saboh-saboh. Nyoe tanyoe seumayang meunan di teukeubie pih beubereh. Allahu Akbar, bupai Allahu Akbar, takbir. Teubaca Fatihah, beubereh, bék karat ka. Karat-karat hanjeuet keubuet tu. Meunan cit pula dia. Ha, tenang lagi. Watée yue karat, tenang. Bék takheun bak droe teuh, tenang. Nyoe kan tapeuturot. Barô keu imum taraweh, keu imum seumayang, geubaca ayat bacut-bacut, meuri panyang bacut, ka bri. Ka bri geng geuh that treb baca ayat, han keu ikot lé ayat panyang, ayat panyang. Kuk iya treb lé. Ya kan? Sehingga han sempurna ibadat teuh. Ha. Meunyoe jak Samadiyah, kana dia ingin bagah-bagah, nyan mata sabe bak musabah jaroe keu imum. Panyang that mata. Jingeu di keudeh panyang that mata, matreb that padit geuh lé. Karena ureuëng peubuet ibadat nyan persis lagée ureuëng koh ré. Bék tapike pajan putôh jih. Geugajoe ka aju untuk putôh geuroi. Meunyoe takarat nyan patah geugajoe. Dudoe atau tadi hai takoh. seperti menyintai diri sendiri. Pajan baru geutanyoe geukheun menyintai nyang laén seperti menyintai diri sendiri? Peue nyang teunang bak droe teuh, meunan teunang keu gob. Nyan hana dengki. Peue nyang susah keunong ateueh droe teuh, meunan susah keu ureuëng laén. Nyan ka gadôh dengki. Na meunan? Hana kan? Akai brok nyan ka jeuet beuh ju keudeh. Bék tapuwoe gera. Gét-gét aju keudeh. Na pakat? Ha, ya ju pakai. Nyoe malam nyoe na seulamat tinggal dengki. Rot hai dengki sayang ulée. Até hai sijih ka seunang. Alhamdulillah, bahagia até lôn jih ka seunang. Kuah wa lôn ka seunang jih. Ya, dah meunan. Tidak preh-preh beuseunang. Ha, sijih kamu masalah menderita, meuri tanyoe susah nyang ka geuh até. Item meunan. Nyang akai nyang kana kiban, asai peugah gob seunang ka susah dia. Mangat that jih nyan. Dan nyoe ureuëng até hana dengki, itu ka tak seunang-seunang gob uroe teuh. Nyoe na bagi-bagi breueh meulasah, rhot keu gob, leubeh le alhamdulillah taala. Asai lôn ka seunang jih ka beureh. Ya kan? Nyan menandakan bahwa hati menyintai. Droeneuh aneuëk nyang neusayang, meunyoe seunang jih na bahagia. Ha, meunan cit meunyoe tasayang keu laén. Tabahagia. Meunan ureuëng beriman. Nyan meunyoe keuneuk mita syeuruga, lagée nyan. Meunyoe hawa keu nuraka, peutimang akai teuh ayo. Akai teuh ata kana tinggai peutimang teuh. Man kiban cara meugadôh, ya mita iéleumé. Beutaturi peue dengki nyan dan kiban cara tapeugadôh nyan han sép ngon tapeuet inoe. Cara peugadôh dengki nyan beuna iéleumé. Ha. Jadi bak radio ka tapeugét pengajian. Na bab dengki nyan ikot beuhabéh nikeue beuserius. Sabab han tateu'oh peuubat. Tateupeue na pih han tateu'oh peugadôh, harôh na iéleumé jih. Iéleumé nyan wajéb nyan, dosa pih hana tamita iéleumé nyan. Nyan ban. Padit ka? Lhée, nyang keupeuet kibrôn dikeue. Nyan uboe peunyakét. Teukaboe seulalu ingin tinggi dan tidak terima rendah. Até tanyoe han jeuet sagai rendah. Hai tem tawadhu. Meu'en hawa até sabe berkelas, ingin walaupun hana tinggi keudeh. Ha, maka neupeugah lé Allah lam Al-Quran, "Tilkad darul akhirah naj'aluha lilladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada." Nanggroe akhirat syeuruga nyan keu soe neupeusiab lé Allah? Keu ureuëng nyang hana berorientasi menginginkan ketinggian. Ha. Hana cok keu rayeuk droe, hana meurasa droe rayeuk gob rendah. Keutinggian nyan teukaboe nyoe teubagi dua, na teukaboe ureuëng awam, ingin dalam segala hal beugeuhnyan ie teuh, ingin, han jeuet sagai ipeuduek iyup. Ha, jeuet sagai. BO ipeufeb nyan sakét até geuh. Sakét até uji pih na droe, ikheun keudroe meurusak hareuga di. Nyoe tanyoe bom ku bagah beungéh teuh. BO dihina lé gob teusakiti teuh, BO hana iboh yum lé gob, han teungeut uroe malam. Pakon si até mo, han jeuet sagai rendah. Nyang beutôi pun tawadhu. Siap tanyoe meurasa droe reundah, hana meurasa droe leubeh. Nyang leubeh hanya Allah, nyang leubeh hanya Allah, nyang sempurna hanya Allah. Dan selalu menghargai orang lain, hana memandang ureuëng laén hina. Tapi meunyoe na sifeuet teukaboe, nyan sumber keuburukan. Maka neupeugah lé Nabi, "La yadkhulul jannah man kana fi qalbihi kibrun walau misla zarrah." Ndak masuk syurga ureuëng nyang na teusimpan lam até sifeuet teukabô walau seubesar biji sawi. Jangan sombong. Walaupun bak geutanyoe na peunyebab sombong, hai nyang ladôm sombong ngon tari. Teukalon ureuëng laén hana tari, hina. Takalon ureuëng hana normal, hina. Ha, merasa diri leubeh lalu dari ureuëng laén. Man kiban cara manyan cit deuh leubeh. Hai droe teuh normal, gob taeu capi ya. Droe teuh jeuet tapeugah haba, gob taeu bisu. Kiban han leubeh tanyoe? Ha, nyan payah mita ileumé. Ileumé tasawuf nyang membuat tanyoe han sombong ata. Sabab makna teukabô até merasa diri leubeh. Kon pandangan gob, na ureuëng pandang lé gob leubeh, tapi droe hana merasa le. Maka tanyoe lam doa, "Ya Allah," karena tameudoa, "Ya Allah, neubi lôn bak pandangan diri lôn, lôn nyoe ubeuet bak pandangan manusia rayeuk." Ha, pandangan manusia ya agak rayeuk, berharga, tapi bak pandangan diri sendiri terhadap diri sendiri tetap rendah, hana merasa rayeuk. Nah, seubalik jih, droe pike droe leupah rayeuk, gob meumeu that. Keunan meunan ureuëng, "Ku rayeuk droe, ku hebat droe," geupike keu droe, i ureuëng jih meukira that. Sibok keudroe nyang pike-pike hayeue droe. Nyang brok tanyoe, nyang gét kiban, droe teuteutap merasa diri kecil biasa, hina. Cuman masalah ureuëng laén dihargai, itu yang baik adalah orang lain. Geujeuet ureuëng hargai gob ngon ureuëng teurimong peunghargaan, toh gét? Gét ureuëng meuhargai gob. Toh le pahala ureuëng bi saleuem ngon ureuëng teurimong saleuem? Orang yang memberi salam itu menghargai orang lain, menghormati orang lain. Orang terima salam, penerima penghormatan. Meusoe-soe ék ureuëng hargai ureuëng laén. Tapi meunyoe teuk teurimong dihargai, ureuëng pungo pih teurimong. Nyoe kan? Meusti hormat lé gob meunyoe ureuëng pungo, puléh pungo-pungo. Siap teurimong. Tapi menghormati orang lain, itu ndak semuanya bisa. Hanya orang-orang baik. Hana masalah gobnyan ipandang rendah lé gob. Asai gobnyan orang yang selalu menghargai orang lah, selalu memandang ureuëng laén hana leubeh rendah bak gobnyan. Hana pernah bangga ngon na harta walaupun na harta. Hana pernah bangga ngon kecantikan, hana pernah bangga dengan keturunan, hana pernah bangga ngon ileumé, hana pernah bangga ngon lé ibadat. Karena bangga ahli ibadat, berarti kabô ureuëng ahli ibadat ngon ibadat. Ibadat gét, tetapi meunyoe ibadat jeuet keu penyebab teukabô, ka hana gét. Ileumé gét, tapi meunyoe ileumé jeuet keu penyebab jeuet teukabô, hana gét. Bak kana ileumé ka sombong, tanggôp bangai mandum, tanggôp nyan sidroe lam syeuruga, laén lam nuraka mandum. Tu sombong. Jaga, jangan sampai hati nyang sombong. Sombong nyan dengan sifat-sifat nyang taanggap baik nyang na bak geutanyoe. Maka jaga hati. Efek dari kelebihan adalah kesombongan. Silakan tanyoe punya kelebihan, tapi jaga jangan sampai membuat hati sombong, jeuet keu racun, membuat kebaikan nyan menjadi kon kebaikan, menjadi kejahatan. Maka geupeugah teuk, bangga alim, sombong alim ngon ileumé, sombong abid ngon ibadat. Ureuëng le ileumé kadang salah-salah sombong ngon ileumé. Ureuëng le ibadat sombong ngon ibadat. Teukalon gob maksiet puji lagée nuraka hina, oh, ndak boleh. Itu sombong namanya. Mengajak orang lain kepada kebaikan silakan, tapi jangan sombong dengan kebaikan diri sendiri. Nyata nyoe teupeugah meunoe keu ka puléh laju. Ya, jadi payah mita ileumé peupuléh nyan. Jadi padit boh ci ulang sigoe teuk. Boh peunyakét. Phon, peunyangan. Keudua, Isti'jal, gegabah, ingin cepat semuanya. Hana sesuai waktu, sesuai tuntutan. Nyang keulhèe, peue? Dengki. Nyang keupeuet, teukabô. Hana dengki, hana teukabô mantong na gèt ureueng. Taneukalon ureueng laén gobnyan peudengki hana. Hana dengki, teunang, teunang gob. Sayang keu gob, saling menyinta, hidupnya menebar kasih sayang dan cinta, sayang dan cinta, sayang dan cinta. Oleh nyan hana sombong gobnyan. Na gèt ureueng? Na galak taneukalon ureueng meunan? Galak na? Bi. Keudroe laju meunan. Droe laju meunan. Peue galak-galak lagèe gob? Keudroe laju. Nyang keu gob galak, keudroe laju meunan. Ya kan? Sepakat kan? Kan sepakat ka bèrèh. Insya Allah nyoe lheueh nyoe gèt mandum. Gèt-gèt kai. Dua that. Ka jeuet nyan. Wallahu a'lam bissawab. Maaf. Terima kasih sama-sama kita ucapkan kepada Yang Mulia Ayah yang telah banyak menyampaikan pencerahan ilmu kepada geutanyoe banmandum. Mudah-mudahan apa yang Ayah sampaikan menjadi ilmu yang bermanfaat dan semoga penyakit até nyang ka lheueh Ayah uraikan saat nyoe mampu geutanyoe atasi lewat ilmu yang Ayah sampaikan. Hadirin sidang jamaah yang dirahmati Allah, geutanyoe buka sesi tanya jawab. Sigohlom lôn tuan baca pertanyaan yang masuk melalui WhatsApp, barangkali geutanyoe buka secara langsung bagi teungku-teungku dan umi-umi yang ingin bertanya secara langsung kepada Ayah, kamoe persilakan. Na yang ingin bertanya? Nah, baik menyangkut dengan materi yang Ayah sampaikan saat nyoe ataupun hal-hal lain yang berkaitan dengan agama. Nah, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang mulia Ayah Rohani kamoe mandum, kamoe keumeuk tanyong, na beda makna taufik ngon hidayah? Nyang keudua, Ayah, até takalon bak majlis lagèe nyoe, le that ureueng inong ngon ureueng agam. Tapi nyoe di akhirat tadeungoe, le that ureueng inong lam neuraka. Kamoe keubiet buka. Nyang keulhèe, Ayah, Ya Hayyu Ya Qayyum, la ilaha illa anta. Neutarikatkan, Ayah, keu kamoe nyang na leubeh lé umu. Nyan mantong pertanyaan dari kamoe. Mohon penjelasan dari Ayah. Mudah-mudahan mendapat berkah keu kamoe bandum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kemudian, halo, dari ureueng agam na pertanyaan di dalam nasab. Nah, pat saboh teungku. Ah, jok mic tu. Ayah nyoe, kamoe na meusimak peunyakét-peunyakét até nyan. Jadi, salah saboh, untuk menghilangkan peunyakét até nyan, kiban cara kamoe nyang na peunyakét até nyan beubisa gadôh. Inoe mantong sebagai dan di kamoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Tapadai dua penanya ayah na peuet boh pertanyaan. Yang pertama, pat beda makna taufik dengan hidayah, ayah? Mohon jawaban, ayah. Taufik adalah takdir Allah bak até tanyoe, saboh peurasaan nyang seulalu sepakat deungon keubaikan-keubaikan nyang neupeurintahkan lé Allah dan han cocok ngon keuburukan. Nyan keuh taufik. Tanyoe mandum pakon harôh lam keubaikan, até han item. Beu-o teuh, keuneuk galak teuh. Hai teuh han sepakat ha, até ndak sepakat. Nyan keuh hana taufik dari Allah. Sulit iteurimong lé até nyoe hal-hal nyang baik dalam pandangan Allah. Han iteurimong lé até. Duek gét na ileumèe nyang gét pasoe, teutapi até meunolak. Peugah, hai meunurot agama kon meunan, meunoe, hana agama-agama inoe. Nyoe masalah peurasaan nyoe keu agama keunoe. Itu ndak ada taufik namanya. Ha, tayue peugah, yue peuyö teuntang dosa, han item yö, yaitu han item seupakat até. Hideh geupeuyö inoe han item yö, keu nyan hana taufik. Hati nyang meunan taufik adalah hati yang selalu sesuai dengan aturan Allah, sehingga mampu melakukan, hati tidak beban. Seunang watèe nyang teurimong. Peue nyang lagèe neuatô lé Allah, peue lagèe neupeurintah. Itu taufik. Mandum ureueng ka hana geuteupeue keu agama ladôm geuteupeue, teutapi hai peubuet até brat bak até. Nyoe-nyoe pih hai até hai teurimong. Begitulah até. Cuman taufik nyan, ijih kumpulan dari padé-padé boh hal. Pajan manusia mendapat taufik? Artinya menjadi sebab bagi taufik. Untuk mendapat taufik nyoe na sebab. Karena Allah menciptakan saboh sesuatu, menciptakan sebab. Sebab na taufik pertama hidayah. Na hidayah dari Allah. Hidayah yang pertama adalah tahu tentang baik dan buruknya. Ileumèe teuntang gét dan brôk jih. Artinya, tateupeue lé geutanyoe teuntang sesuatu nyan baik atau sesuatu nyan buruk. Ha. Teupeue nyan, nyan itamong dalam kategori ka tateupeue. Teutapi hidayah nyan hana beufungsi meunyoe hana rusydu. Rusydu nyoe taboh makna tanyoe teutap peutunjuk, tapi peungeurtian jih na beda. Rusydu adalah seumangat itamong lam rasa. Di saat nyan tateupeue beutôi, teurasa beutôi dan beuseumangat untuk beutôi nyan. Ha, nyan ka na rusydu keuh. Ha, ka itamong lam rasa. Lalu tadeungoe-deungoe beutôi tapi tanyoe hana meurasa, hana itamong lam rasa. Salah, hai tateupeue mantong, pih teurong até duek. Tapi tidak timbul semangat. Ha, timoh seumangat untuk yang baik, perasaan timoh bosan untuk yang buruk, itu rusydu. Tu mana petunjuk rasyid. Ha, lagèe sidroe aneuk geukheun aneuk ka sifeuet rasyid. Kon seukeudar iteupeue, iteu'oh keulola hareuta. Ha, ladôm iteu'oh nyoe beutôi, nyoe hana beutôi, tapi jih han ék menguasai diri, teutap nyang salah nyan han ék itheun. Rhot bubu. Nyan hana rusydu keuh. Ha. Eunteuk lheueh nyan, rusydu nyoe na leumoh, na leukuat. Ha, meunyoe neupeukuat peutunjuk lé Allah, maka geukheun na ta'yid. Ta'yid neupeukong lé Allah, neujadikan seubab-seubab untuk peukong até. Lheueh nyan hinan lom na tasdid. Tasdid neuarahkan lé Allah, neubantu lé Allah untuk rôh lam keubaikan nyan deungon cara nyang teupat, han meuwot-wot. Ha, nyan mandum takdir Allah. Untuk mendapat taufik nyan mulai na hidayah. Ha, óh lheueh nyan na rusydu, lheueh nyan na tasdid. Ha, nyan ban. Gambaran jih. Ka muphom lé kan? Beumeunan, bedaan. Man meunoe ju nyoe beda ringkas. Kiban taufik dan hidayah. Taufik adalah hati menerima sesuatu yang baik dari Allah. Artinya menerima perintah dan larangan Allah. Itueng lé até, iteurimong lé até, dan disanggupi lé, man tanpa taufik dari Allah, tanyoe han rôh lam keubaikan. Pakon rôh dak beuet? Soe nyang pakon item lé até kan? Ban tadeungoe beuet lôn jak hai, iteurimong lé até. Oh, idéh na beuzikir lôn jak hai. Pakon até kan? Pakon harôh? Hai kuajak. Halah buet-buet keunan beu-o. Harôh kan? Pakon itulah dak ada taufik. Soe takdir ata nyan? Allah. Jadi kan kebaikan tanyoe teuh roh keunoe karena na taufik dari, oleh nyan teupeu nyoe baik, yaitu jak hidayah dari Allah. Teupeu nyang buruk itu buruk, teupeu nyang baik itu baik, pengetahuan itu hidayah dari Allah. Ureuëng nyang jahé nyan hana hidayah. Nyang keudua apa? Oh, ramé ureuëng inong lam nuraka. Ha. Nyoe watée tabeuet. Ramé ureuëng inong ka? Nyan kon uku ureuëng inong inoe toe. Ngon ureuëng agam inoe toe. Ha. Meunyoe tapeusapat mandum ureuëng inong meusaboh donya seumeujak Nabi Adam sampoe trok kiamat, nyan tapeusapat mandum-mandum, niet geuh lam nuraka. Niet lam syeuruga. Malam niet nyan bék tapike hana roh tanyoe, tameudoa, "Allah, beuroh lôn, adak beuniet pih beuroh lôn kawan." Nah. Meuseu geutanyoe mantong tatamong mandum-mandum teuh inoe ulim nyoe, mantong niet teuh si. Niet dam, sabab nyoe ukoran mandum-mandum ureuëng inong. Kon ureuëng inong masa nyoe mantong. Ha, ureuëng agam meunan teuh, pakon lé ureuëng agam? Ureuëng agam, mandum-mandum ureuëng agam. Watée tapeusapat ureuëng agam, mantong lé ureuëng agam lam syeuruga, lam syeuruga. Ha, niet ureuëng agam lam neuraka. Nyan bék tapike ureuëng inoe toe. Ha, ureuëng inoe toe hana jih. Sabab mantong geuko niet watée geujumlah mandum-mandum. Oh, meuseu mandum-mandum ureuëng inoe niet geuthat geutamong. Ureuëng geutanyoe niet that, ureuëng masa geutanyoe, agam masa geutanyoe niet that geutamong lam neuraka lé ngon ureuëng laén. Oh, meunyoe le that ureuëng tanyoe tamong, han sép le si, hai peuleueh lé ureuëng laén. Tanyoe abéh teuh mandum, ureuëng agam mandum tamong lam neuraka. Mantong niet si, karena na ureuëng agam laén nyang tamong lam syeuruga. Cuman watée geupeugah niet, nyan bék isah lé syaitan nyoe. Oh, ku nyoe niet ka keuh hana cak nirô baju, ka keuh hana, nyan ka idong lé syaitan. Meuseu geupeugah, nyang tamong lam syeuruga 10 droe sagai, nyan teutab nyang bék putus asa. Ya Allah, lam niet nyan neupuroh lôn sidroe, droe neumampu Allah. Ha, beumeunan bék putus asa, hanjeuet putus asa bak rahmat Allah nyan dosa. Ha, nyoe keutimbang-keutimbang geupeugah. Ha. Hanjeuet tauko masa nyoe toe. Ha? Nyoe le keu ureuëng peubuet keubaikan ureuëng inong. Kadang geutanyoe eunteuk lé tapeubuet keubaikan tahadiah keu gob mandum. Tamupat. Nyoe kan? Tabeuh-beuh, le geuh tapeugah, tacok, tapeuek keunoe, tapeuek keudeh roh hai, tapeuek ngon upat, tapeuek ngon namimah, tapeuek ngon dengki. Maka jaga dah. Oleh nyan na geupeugah lom. Ha. Ada geupeugah idéh. Na ureuëng gen ibadat beutôi, dumpeue beutôi ureuëng inong nyan, tapi durhaka ngon lakoe. Ngon Allah gét lam ibadat, ngon lakoe hana gét. Ya, inan meumasalah cit. Ha. Ya, nyang ingat, ingat. Jadi, tanyoe geuyue nyang meurasa kreueh até, bosan di dalam beramal kebaikan, nyan tanda geutanyoe kreueh até nyan ngon sabab dosa-dosa atau macam-macam. Deungon sabab hal-hal laén. Maka lam hal nyan untuk membantu nyan geuyue kheun bak geutanyoe, watée fajar, leubeh gét watée jaga, meunyoe jaga gohlom suboh, sigohlom suboh, atau jaga lheueh suboh, ya lheueh suboh gohlom salat suboh. Ya Hayyu Ya Qayyum. Ha, padum goe? 40 goe. Nyan insya Allah, akan leumoh até dan menjadi sebab neubri taufik dan hidayah oleh Allah 40 goe. Nyan teupeurutin. Ha, man nyan bagi droe mandum Nyan ka teuijazah, ka teuizin untuk neuamalkan. Watée-watée laén kheun-kheun laju tapi. Tapi watée nyang paleng mustajabah, watée efektif, nyan kheueh watée jaga teungeut watée malam sigohlom suboh. Nyang yue baca. Nyan adalah salah satu yang membantu ureuëng di dalam tamong tarekat ureuëng sufi. Oh, cara menghilangkan penyakit, kan? Nyang peue nyang mangat tapeugah ilée ju, bék peuturot heuet até nyang teukabu. Bék peuturot lagée dorongan até nyang panyang cita-cita isti'jal, nyan bék peuturot, lawan. Ha, lawan. Cuman saran jih, ha, saran jih mangat gét tatu'oh, beuet khusus bab nyan. Nyang inan geupeucita kiban cara terapi secara ilmu dan kiban secara terapi jih peuubat jih ngon amal. Na amal nyang meungobati sifeuet brok nyoe, na ilmu nyang meungobati peugadôh sifeuet jih. Nyan ileumé nyan payah beuet khusos. Payah meuhôi teungku nyoe tabeuet bab nyoe. Nyoe bab teukabô. Malah, pakon teupeugét teuseumeubeuet kitab Ihya Ulumuddin teuntang bab teukabô nyang ka tamat. Cuman teusiar bak radio meungaji ikot-ikot. Meunyoe ka lewat ikot, ka beuet laén lom. Bab dengki ka lheueh, ha, bab ujub, bab ria dan sebagainya. Nyan ikuti. Karena kewajiban tanyoe tamita ileumé untuk mangat terobati. Han seuleusai ngon saboh jawaban singkat kadang. Han sép ngon saboh jawaban. Igoe hék teutabeuet trép di masak siminét seuleusai. Ha, jadi payah beuet khususnya ileumé peureulée. Hana tabeuet nyan dosa teuh. Ha. Terima kasih atas jawabannya, ya. Berikutnya lôn tuan baca pertanyaan melalui WhatsApp. Yang pertama, Ayah, kiban cara mengatasi was-was dalam sholat dan cara agar khusyuk dalam sholat. Yang kedua, Ayah, teukeudi ureuëng meuseudeukah teutapi hana geuseumbahyang, apakah na pahala seudeukah gobnyan? Nyang keulhée, Ayah, bagaimana, apakah sah salat apabila taikot sidroe imum nyang tayakini lam até imum tersebut gohlom béréh ileumé peureulée? Nyan jawaban pertanyaan lhée boh, Ayah. Mohon jawaban dari Ayah. Yang pertama menyangkut dengan was-was dalam sholat. Wéh-wéh nyan, nyan tanyoe cara tangani jih, ikot lagée kheun ileumé, bék ikot lagée kheun peurasaan. Ha, nyoe ikot kheun peurasaan nyan habéh-habéh jih. Lagée ureuëng jih nyoe hansa lom ka dua boh meunyéng geumanoe, hantom sép ijé geuh nyan. Kheun peurasaan padahai nyoe kheun ileumé ka luwée. Ha, sikarata, tapi peurasaan hai tem nyan keubah peurasaan ikot kheun ileumé. Untuk nyan payah meunyoe peureulée meubantu lom mita ureuëng ileumé kheun, nyoe ka sah lé noe lom. Ha, ka geukheun. Wah kheun kheun peurasaan, abaikan peurasaan. Nyan tu bék wéh, bék wéh-wéh. Bék peuturot, nyoe peuturot habéh laju, meutamah laju nyoe tapeuturot. Ha, meunyoe brat nyan cit kadang-kadang berujung kepada gadôh pikeran. Karena meunyoe ka terlalu kelewatan brat laju-laju. Han normal lé. Ha. Yang kedua, masalah, oh, seudeukah hana geuseumayang. Sifeuet sakha nyoe na manfaat. Ha, na manfaat. Sehingga geupeugah di lam kitab, ngon ureuëng nyan sifeuet sakha biasa husnul khatimah. Ureuëng murah até, mau beuseudeukah karena Allah, walaupun takalon telepon geuh nyan hana gét, tapi bak ujong gét di sisi Allah, bak saboh saát geuh nyan akan gét. Ha, na ureuëng peugah kriet, nyan dak beuibadat pih, dudoe hana manfaat ibadat nyan karena terlalu kriet. Tapi ureuëng kriet kadang-kadang kureueng ibadat membantu. Ha, pih meunyoe ureuëng le ibadat kriet, nyoe kadang-kadang le ibadat kureueng bermakna. Ha, manfaat jih teutap na. Ha. Oh, hana seumayang, kadang ngon tameuseudeukah nyan dudoe jeuet keu ureuëng seumayang nyan. Siroh nyan peugah efek hikmah dari geutanyoe murah hati. Ha, peugah murah nyan sakha, ya. Nyan bak kayée lam syeuruga, cabeueng jih keunoe u donya nan jih sakha. Singoh ureuëng-ureuëng nyang murah até meukumat bak cabeueng nyan. Ha, tarék keudeh lam syeuruga, kriek geuh nanti. Bak lam bak kayée cabeueng keunoe u donya. Ha. Bak jih bukhlu na. Nyang singoh ureuëng kriek-kriek inam teumpat-teumpat meutamong mandum, tarék lé cabeueng nyan keudeh lam nuraka. Ha, maka hanjeuet kriek. Kriek juwiet até, sayang juwiet padé bah. Sayang kriek bagah, bagah padé, ma bagah keumah tu. Ada nyang tanda hana panyang umu kriek. Masalah ikot imum, urusan tanyoe, ilée phon beuseb syarat dan rukun. Syarat dan rukun sembahyang. Nyan untuk hukum sah. Ha, untuk sah. Kon untuk sempurna. Meunyoe untuk sempurna, seumaken le iéleumé, seumaken gét. Seumaken saleh, baik, seumaken gét. Tapi nyoe untuk sah, asai geuhnyan gét geujaga rukun dan syarat sah seumbahyang, jeuet taikot, tapi walaupun hana sempurna. Masalah kabul, nyan masalah laén. Ha, nyoe masalah sah, lagée nyan ukuran jih. Ha, cuman, lagée geutanyoe, ureuëng nyan hana khusyuk. Beuimum hana khusyuk, tanyoe taikot seumayang. Na sah? Sah. Meunyoe geutanyoe khusyuk, geuteurimong geutanyoe, geuhnyan hana khusyuk, geuhnyan hana geuteurimong. Geutanyoe ikot-ikot sah. Walaupun leubeh sempurna, ikot keupada ureuëng nyang beutôi-beutôi sempurna geuseumbahyang. Jadi, dah na lé, karab poh 12. Hadirin sidang jamaah yang dirahmati Allah, untuk kesempatan malam nyoe, geutanyoe padai 'oh noe pengajian dan sesi tanya jawab bersama ayah, jeuem karab poh 12. Informasi kami sampaikan, jumlah infak malam nyoe untuk pembangunan rumah layak huni BMU WPU, 1.670.000. الله وملائكته يصلون.